ورحمة الله وبركاته خوتي، انا ما قديتش 84 مينوت، ما قديتش جي في البيت دو ماريز. اش بغيت نقول لكم؟ باقي واش بغيت نقول لك؟ او بير 10 مينوت. جيسبر كو ليستر يزيدو الزواج، سينو يتيان لو كو. كملوا هاد لاكسيون، ايا محرز دبر راسك. المهم خوتي، اون كونتينيو افيك فو لو ماتش. ولا ربحوا اليوم اخويا، شابو شابو خويا، اون فو تير اون فو تير، ماشي شابو لا ريفيرونس خوتي. ا تو سويت هاولا الباطل راه خارج داكور. فوالا راكم شفتوا البيت تاع ماريز. ماريز ا باتو لي ستاتيستيك تاع لي زاتاكون تاع لي باسور تاع كلشي. Stage mbout si demain coup. Rapporteront au total 21 points. On en était à 18 avant ce match-là. 21 points si Sid Rahi foot 50% à son club. À lui tout seul et à Ibadallah. 21 points à lui tout seul. On termine le match. On a manqué de savoir où on te fera chouter. À tout de suite. الله اكبر الله اكبر، ربي راه معاهم. تقول يا محايناك. شوفوا خوتي 92 مينوت، باقي دقيقه. اي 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 لا شونس او شامبيون، ربي راه معاك محرز. يا سلام لو ستريس لو ستريس. اي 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 اكدب البالون اكدب البالون اكدب البالون. بون خوتي يغيست 40 سكوند. شوفوها في رحبة. اي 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 C'est pas terminé, il faut qu'ils s'accrochent encore les 20 secondes. Ils ont été privés d'une égalisation il y a quelques instants, ils ont encore une chance. Avec Bolassi, lors le dégagement de Brighton. 10 secondes. Ça va très bien avec Joup. Avec Joup. Roh. Nessi qui va revenir dans sa surface de réparation. Joup est le bon retour de Wolf. Sahitou. Sahitou, le match est fini, 93e minute. Ya batal, ya batal. On te tire chapeau, khouya. Allah yhafdak. Allah yخليك للجزائر صاحبي. Ce qu'il est en train de faire ce mec-là, aucun Algérien ne l'a fait avant. Il faut le dire, makan la l'abna Ifriqia. Yassi Ben Chabir. Hein? Tottenham تربح الشامبيونا باسكو ليستر غادي تلعب مع وحدين يلعبوا على ربحتهم كاع، ربحت نيوكاسل، ربحت كريستال بالاس. شتو اخوتي 94 تقريبا مينوت صفر علينا سيدي. والله اكبر. اي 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 اون فابارتاجي سا انصومبل لي زامي، ومن بعد نديرو فيديو في التالي، من بعد كاع في الليل نديرو فيديو في خاطرنا. برافو اليستر، برافو محرز. إلا دوني 21 بوان سون ايكيب. إلي مسيو بلو دو 50% كونسيرنون لي بوت. سيرفي بار جيمي باردي. ان غرو ماتش دو غارديان اوسي. نغولو كونتي كوم دابيتود. سمعوا خوتي سمعوا. شو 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 تاعي هذا قال لهم. هذا تاعي. Moi j'ai commandé le tricot تاع محرز خوتي. داكور. غادي نلصقوا فيه الاعلام وان شاء الله نحتفلوا بمحرز شامبيون دونجلتير. سي انكرويابل السي رابح ماجر بن الشيخ وجماعه، سي انكرويابل. كيفاش البارح نشوفوا الحصه تاعكم يعطيو هذا مجبد محرز؟ سي انكرويابل. مالكم مالكم غادي يطردكم كاع ينوضكم. نوض نوض انت نوض انت نوض انت نوض انت بلاطو خاوي.
ما تعرفوش بالون. C'est des matchs de coupe. Parce que toute cette saison, les Foxes ont remporté 13 matchs par 1-0. Il a fallu concéder des occasions, mais surtout tenir. Et la fête, c'est une fête de champion. C'est une fête, c'est un champion. Il est. Mais Chirahanda a tenu ta champion. C'est un champion. Il reste 17 points maintenant. 17 points. Il faut gagner 17 points. Et ce, ou, par exemple, en supposant que Tottenham gagne tous ses matchs. On espère que demain, Tottenham. Hein, je suis à les Algériens, je suis à Flash. Mais allez-y, 6 points, 7 points, Lyon, Lille. Claudio Ranieri, je pense qu'Alester sur la place du village. Il même Morgan, il a été bon. Schmeichel, il a été très très bon. Ah, ouais, comme l'oubique, c'est Riyad. On parle d'un club, Leicester, qui ne fait pas partie des tout grands clubs d'Angleterre. Et on sent cette communion. On sent des joueurs qui, en début de saison, N'Golo Kanté n'étaient pas prêts à se retrouver. Leicester sera vidé l'année prochaine. Hey, assalamu alaikum. On parlera de ce match-là ce soir. C'est quand même Azul Fellaoun, tout le monde, et à la prochaine.